Sí puedes comprar casas si tú trabajas en Uber, pero vas a tener que declarar 2 años de impuestos. Y la cantidad de crédito que te van a dar va a depender de cuánto vas a declarar en tus impuestos comparado a las deudas que tienes mensuales en tu reporte de crédito. El banco se fija con esas dos cosas, los impuestos que reportas y luego se va a fijar también cuánta deuda mensual tienes en tu reporte de crédito.